Аив нывӕфтыд дзырд ӕмӕ дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад ӕрдхӕрӕйнаг уыдысты нӕ хӕххон хъӕуты. Ам райгуырдысты сӕйраджыдӕр ирон адӕмон поэзийӕ, ирон аив дзырды ӕмӕ таурӕгъгӕнджыты зӕрингуырдтӕ. Уыдонӕй сӕ иу Биазырты Димитр уыд. Ныр ыл сыххӕст уыдаид 105 азы. Фӕлӕ бавзаргӕ тухитӕ, цинтӕ ӕмӕ зынтӕ йыл ӕмхуызон ӕруӕз кодтой. Нал сӕ сфӕрӕзта ӕмӕ йын йӕ царды фӕндаг фӕрӕвдздӕр кодтой йе цӕг дунемӕ. Хуссар Ирыстоны алӕмӕттаг къуымтӕй сӕ иу, Котантойы хъӕуы райгуырд ӕмӕ схъомыл Биазырты Димитр. Ӕвадат хӕххон хъӕуы цард. Зӕхх фӕллой йын нӕ баззад йӕ фыдӕлтӕй. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цыфӕнды куы архайай, цыфӕнды тухи куы кӕнай, уӕддӕр мӕгуыры хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ байзӕддагмӕ дӕр. Суанг авдӕнмӕ банкъардта мӕгуырдзинад фидӕны таурӕгъгӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн иууыл ӕвирхъаудӕр дудгӕбон дыууынӕм аз уыд. Уӕд Хуссар Ирыстоны хъӕутыл цъӕх арты фтаугӕ кӕмтты ӕрбахылд меньшевикон хъӕстӕ залиаг калм. Йӕ хъӕлӕсӕй калдта цӕхӕр ӕмӕ афтӕмӕй йӕ разӕй хаста мӕлӕт. Раст уыцы дуджы райгуырд Димитр. Цыбыр къух уыдысты йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ куыддӕр цумахъом фӕцис, афтӕ йӕ фыдӕн хӕдзары алыгъуызон куыстыты ссис ӕххуысгӕнӕг. Авдаздзыдӕй Димитр цыд уӕлыгӕс. Скъоламӕ цӕуыны рӕстӕг дӕр ӕрцыд, ӕмӕ миффарасыды дыууын фарӕстӕм азы ахуыр кӕнын райдыдта Котантойы райдиан скъолайы. Ӕвзонг, цардбӕллон лӕппуйы цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ йын бирӕ нӕ ахаста уыцы циндзинад. Мӕгуыр царды уавӕртӕ йын йӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой. Ныр та хызта хъӕуы фос. Зын уыд Димитры зӕрдӕйӕн йӕ ахуырӕй кӕй фӕиппӕрд, уый. Ногӕй та ӕххуырсты куыст, фыдцард, фосы фӕдыл цӕугӕйӕ ӕргомӕй сусӕгӕй йӕ цӕссыджы йӕхи ӕхсадта. 1009 ӕртындыккӕгӕм азы ног ахуыры азы райдианы Димитр йӕхи нал баурӕдта. Йӕ фыййау лӕдзӕг фехста ӕмӕ та сӕ хъӕуы райдиан скъолайы бамидӕг ӕмӕ йӕ каст фӕцис 1034 азы. Уый фӕстӕ бацыд Хъемултайы астӕуккаг скъоламӕ. Скъоламӕ куы ссыди Хъемултамӕ, уӕд мӕ сӕстытыл хӕсты размӕ. Ӕмӕ-иу куы ростысты, сӕсыдысты скъолайӕ, уӕд иууылдӕр хъазгӕ, хъӕлдзӕг. Нӕ мӕ къӕсхуыртӕ лӕппу уыди бӕрзонддӕр, рӕсугъд. Мӕ йӕ зӕронд, йӕ зӕрондмӕ нӕ фӕсорди, фӕлӕ йӕ сорды кӕронмӕ дӕр афтӕ рӕсугъдтӕ уыди. Кафаг зарӕг. 1045 азы фарӕстӕм кълас бакӕсыны фӕстӕ ацыд Советон ӕфсадмӕ ӕмӕ фӕлварӕнтӕ ӕнтысгӕйӕ радта Бердичевы горӕты ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ. Фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, ӕмӕ Биазыры фыртӕн йӕ ахуыр кӕронмӕ фӕуын нал бантыст. Уый уыд ӕвзыгъд, арӕхстджын хӕстон. Фӕлӕ 1000 цыппурдыккӕгӕм азы декабры мӕйы хъустӕ къуырма кодтой танкӕты гуыр-гуырӕй. Зӕрдӕ хъӕрзыдта хӕдтӕхджыты хъӕрӕй, минӕты хситтмӕ сармадзанты нӕрдӕй. Немыцаг тыххӕйисджытӕ лӕбурдтой Советон Цӕдисы столицӕ Мӕскуымӕ. Советон ӕфсад удуӕлдай тох кодтой сӕ ныхмӕ. Уым знаджы ныхмӕ хъӕбатыр тох кодта Советон ӕфсады афицер-лейтенант Биазырты Димитр. Уӕд ыл сӕмбӕлд знаджы нӕмыг, фӕцыд йӕ къахы туг. Дыууӕ мӕйы бӕрц баззад госпиталы, стӕй йӕ тох адарддӕр кодта знӕгты ныхмӕ. Хсӕзӕй ацыдысты Биазырты лӕппутӕ хӕсты размӕ, ӕфсадмӕ. Мӕ Димитр училищемӕ басти. Уый ма дзы рыздӕхти мӕ Серги дыууӕ, иннӕтӕ нал. Иван ӕртӕ ма дзы рыздӕхтысты. Ӕртӕ та баззадысты Доме, Евген ӕмӕ Федыр. Мӕ сӕстыл Федыр. Куы ссыди, уӕд мӕ мӕ мадмӕ ссыди, мӕ саручка бахуыйын кодта цъӕх йедӕ цъӕх сатин мӕ сӕстыд дӕр афтӕ. Мӕ нал раздӕхтысты уыдон. 1443 азы та дыккаг хатт фӕцӕф Смоленскы областы. Сармадзаны нӕмыджы схъисын йӕ галиу цонг асаста. Йӕ туг фӕцыд ӕмӕ бауадзыг. Махонтӕ размӕ абырстой. Ӕмӕ Димитр ӕхсӕвы миты сӕрыл баззадис. Ӕрыгон афицеры счъицыдта госпиталы. Уый фӕстӕ 6 мӕйы дӕргъы тох кодта цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн. Фӕлӕ фӕлтӕрд хирургты фӕрцы фӕуӕлахиз мӕлӕтыл. Фӕлӕ зымӕгон фыдих йӕ кӕнон бакодта. Йӕ цӕфтӕн хос кӕнгӕйӕ бафиппайдта риуӕсджыты судзгӕ рыст, кодта тыхулӕфт. Хатт-иу йӕ хъӕлӕсӕй туг дӕр фемӕхст. Ӕппынфӕстаг бадзӕбӕх, цонджы стӕг бахсыст, байгас сты йӕ цӕфтӕ дӕр. Фӕлӕ рӕуджыты низ расурын дохтырты бон нал бацис. Йӕхӕдӕг мын ӕй куыд разырдта, афтӕмӕй фӕсӕфи хӕсты иу хатт. Ӕмӕ база уӕлӕнгай сӕфыди, мӕ куы базӕбӕх радта ӕгасти фронтмӕ. Офицер уыдис. Ӕфсӕддон училищемӕ бастимӕ уым ахуыр кодта. Йе загъта, горӕт дӕр фӕлӕ нӕ хъуыды кӕн. Ӕмӕ офицер уыдис. Куы дыккаг хатт та куы фӕсӕфи, уӕд уже ахаудтон дам митыл ничуал базыдтон. Ӕрмӕст дам мӕхи рымбӕрстон рынчындоны, госпиталы. Ӕмӕ йӕ сӕфтӕ дзӕбӕх сты, фӕлӕ уазал басыдис, йӕ рӕуджытӕ фӕсахъхъат сты. 1945 азы Советон ӕфсад знаджы ныддӕрӕн кодтой. Адӕм сулӕфыдысты. Димитры 2 мӕйы ӕмгъуыдмӕ санаторимӕ арвыстой. Уым тохвӕллад хӕстоны уӕнгтӕ фӕфидардӕр сты. Йӕхи ӕнкъардта хуыздӕр ӕмӕ ӕнувыдӕй ӕххӕст кӕнын райдыдта ротӕйы командиры хӕстӕ. Фӕлӕ рӕуджыты низ йӕ кӕнон кодта ӕмӕ 1946 азы рынчынӕй ӕрӕздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Нӕ хӕхты уӕлдӕф, нӕ дӕттӕ ӕвдадзы хус сты нӕ адӕмӕн, ӕмӕ дохтыры амындмӕ гӕсгӕ улӕфыд, кӕм схъомыл, уыцы ӕрдзы хъӕбысы. Тынг фӕтох кодта ризимӕ. Стӕй йӕ хъару нӕ асасти, уӕддӕр йӕ ныфс нӕ асасти. Мӕнӕн ӕбасӕтгӕ тых куыд у, афтӕ ахӕм разындис. Мӕ райдыдта рынчынӕй уатӕй кусын сфӕлдыстадон хъуыддагыл. Йӕ фыццаг разырд куы ныффыста, мӕ куы рарвыста фидиуӕгмӕ, уӕд ын бафыста разырдта, дам, мӕнӕй базырты Плату. Мӕ мын ӕй йӕхӕдӕг загъта, афтӕ дам арвыстон, тарстӕн куы нӕ дам мын ӕй рауагътой. Мӕ рауагътой, тынг хорз разырд уыдис таурӕгъ. Уый фӕстӕ фӕгӕрз ис, райдыдтой йӕм ссӕуын фысджытӕ дӕр. Иу ахӕмы бацыдысты Тедеты Алиханимӕ. Алихан та уыдис йӕ хӕрз иу хӕдзарӕй уыдысты Алиханы фыды фыдмӕ, Димитрӕн йӕ фыды фыдвӕдджын ӕфсымӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ фӕлӕ Тедетыл ныффыстой дыууынӕм азы куы алыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, уӕд сӕ сӕ мад Косер Тедетыл ныффыста. Уый фӕстӕ Алиханы фыд ӕрсыди уырдӕм Димитртӕм. Мӕхӕдӕг ӕй дыууӕ хатты федтон Ногирӕй, къахӕй хохы сӕрты. Васико хуынди. Йе нӕниздзинад фӕфидардӕр ӕмӕ кусын райдыдта Чеселты астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. 1949 азы та Котантойы астазон скъолайы. Ӕфсӕддон хъуыддаджы дӕсны уыдис, училищейы ахуыр кодта ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн не вгъау кодта, амыдта сын ӕй. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр тынг уарзтой. Адӕм дӕр ӕй тынг уарзтой, тынг ахӕм уӕззау рынчынӕй йын иууылдӕр йӕ алыварс уыдысты, ницы хъуаг ӕвӕрдтой, суг, холлаг, алцыдӕр, алчидӕр хос кодта. Афтӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ Йед куы нӕ уыдаид адӕмуарзон, адӕм куы нӕ уарзтаид, адӕмуарзон куы нӕ уыдаид, уӕд ын афтӕ нӕ лӕггад кодтаиккой. Мӕ сӕстыл ма иу хъуыддаг уайы, иу рӕстӕджы фӕдзӕбӕхдӕр и мӕ. Нӕ сыхаг ус ӕркодта. Ӕмӕ чындзӕхсӕвы ӕрбастон мӕ федтон кафгӕ, федтон мӕнӕ бӕрнджын ис. Мӕнӕ цыма ансамблы фӕкафыди афтӕ, куы-иу фесхъиудта, мӕ фидаугӕ дӕр рӕсугъд кафыди. Едыл-иу сӕр ссӕсӕфта, нӕй дӕр бӕрзондтӕ лӕг уыдис. Стефенгыл ӕрбадтыстӕм ӕмӕ мӕ тӕккӕ фарсмӕ бадт фӕци. Ӕмӕ йӕхи сӕр ракуырдта, куыд диссаг уыдис. Бирӕ эгоист вӕй, фӕлӕ уый афтӕ ахӕм хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыди мӕ ахӕм сӕстуарзон. Фынгмӕ йӕхи сӕр ракуырдта хицӕн сыкъа, уӕд сыкъатӕ уыдысты. Ацы сыкъа никӕмӕн дӕттын. Ӕз дам рынчын лӕг дӕн. Ахъуыды кӕн. Мӕ хӕусы сыкъа фӕбадтыстӕ, фӕбадтыстӕ мӕ усы сыкъа никӕмӕн радта, ӕмӕ анызта цъус. Хӕдзармӕ дӕр ӕм куы бацыдаис, хӕдзармӕ дӕр ӕм арӕх хаудтӕн, уӕддӕр йӕхицӕн дис хицӕн тарелка, хицӕн кружка, мӕн хицӕн ӕвӕрд уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, тарстис исчи. Ой, мачи, мачи фӕрынчын у, ма бахауа усы низ. Ахӕм адӕймаг уыдис. Димитрӕн та 1905 азы йе нӕниздзинад бӕрӕг февзӕрдӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрхаудта ӕмӕ та йӕ хъӕлӕсӕй туг фемӕхст. Ныууагъта йӕ ахуыргӕнӕджы куыст. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та фӕхуыздӕр йе нӕниздзинад ӕмӕ рахызт йӕ хуыссӕнуатӕй. Уӕд йӕ хуыздӕр хӕлӕрттӕ систы газеттӕ, журналтӕ ӕмӕ чингуытӕ. Уыдон ӕм райхъал кодтой фыссӕджы ӕвӕджиау курдиат ӕмӕ райдыдта зӕрдӕагайӕг таурӕгътӕ фыссын. Райдианы ӕфсӕрмы кодта сӕ равдисын, фӕлӕ сӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр кӕдмӕ кодтаид ӕмӕ йын сӕ цыма ӕндӕрмӕ-ӕндӕр адӕймӕгтӕ дзырдтой, ахӕм хуызы сӕ ӕрвитын райдыдта журнал «Фидиуӕг» редакцимӕ. Йӕхӕдӕг дӕр фӕфидар и цъус ӕмӕ иу ссыди ардӕм фысджытӕм. Иу райсом раджы фыццаг рагацау бахӕццӕ и. Мӕ сӕудӕлӕ зӕнуди хӕрдмӕ сӕун, не фӕндаг ӕндӕргъуызон у, фӕлӕ хӕрдмӕ сӕдыстӕ. Ӕмӕ Цхинвалӕй бацыдис. Мӕ зӕнуди кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы рынчынлӕгӕн. Мӕ уый тыххӕй цӕмӕй фысджытӕн дӕр ӕнцондӕр расӕндаид, уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр басӕндаид уый тыххӕй. Уый мын йӕхӕдӕг загъта. Хъемултамӕ уырдӕм ӕм тынг арӕх цыдысты фысджытӕ, мӕхӕдӕг сӕ иу дыууӕ хатты федтон, иу хатт Бестауты Георгимӕ иунӕгӕй баст дзы кӕм уыдтӕн, мӕнӕ Димитр абӕрӕг кодтон. Лӕгнӕуи Димитр рынчын уӕвгӕ тынг хъӕлдзӕг уыди ӕмӕ тынг рыннӕртон лӕг. Йӕ ус дӕр афтӕ. Мӕ исын ӕгъдау радта. 1960 азы журналы фӕзынд Димитры фыццаг таурӕгъ Сӕгуассӕ. Уым фӕбӕрӕг сты йӕ курдиат ӕмӕ арӕхст. Бауарзтой йӕ журналкӕсджытӕ ӕмӕ йын уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ алы ног таурӕгъы фӕзындмӕ дӕр. Алиханимӕ баст сты фысджытӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын Козаты Исидор, ӕз дӕр семӕ ссыдтӕн нӕхи сеалӕмӕ. Козаты Исидор, Дзугаты Георги, Гафез, фӕлӕ ма дзы чидӕр уыди мӕнӕ хъуыды кӕн, Херын, Гуыцмӕзты Михаил ди, Пастурӕ нӕ хъуыды кӕн. Йӕ фӕстӕдӕр йӕ фыстытӕй, йӕ къухфыстытӕй куыста Гуыцмӕзты Михал, йӕхӕдӕг мын ӕй разырдта Михал. Ӕз уже ам куыстон ӕмӕ сӕ хъуамӕ сӕттӕ кодта разынмӕ. Фӕлӕ нал базыдтон, чи рагъд бантысти ма сӕ разын. Гуыцмӕзты Михал дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы виппайды амарди. Йемӕ уый фӕстӕ райдыдтой цӕуын йӕ уацмыстӕ арӕх уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ хицӕн чингуытӕй цалдӕр чиныджы растис. Иу цыппарджын хъуыды кӕнын хицӕн чингуытӕй. Йӕ чингуыты мидӕг сӕ тематикӕ иууылдӕр сӕйраджыдӕр ивгъуыд сӕрдыл у. Мӕ сӕрдӕй ист сты. Адӕмон таурӕгътӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ Секъайӕн куыд уыдысты, афтӕ. Йӕ уацмысты ӕвзаг у тынг хъӕзныг, тынг ӕнцонӕмбарӕн мӕ тынг хуымӕтӕг. Димитры таурӕгътӕ фыст сты ивгъуыд цардыл. Ӕвдыст сӕ цӕуы, ирон адӕм зӕххӕн куыд стыр аргъ кодтой. Хатт-иу чысыл зӕххы гӕппӕлы тыххӕй дӕр стыр фыдбылызтӕ куыд ӕрцыд. Таурӕгътӕ ирдӕй ӕвдыст цӕуы тугисын ирон адӕммӕ егъау фыдбылызтӕ куыд сайдта, ирон адӕмы мыггагыскъуыдмӕ куыд кодта, уыцы хъуыддаг. Дзырд сӕ цӕуы иуӕй-иу ӕдзӕсгом цъаммар адӕймӕгтӕ цы стыр фыдбылызтӕ арӕзтой ӕмӕ ӕхсӕнадыл куыд ӕндӕвтой. Ахӕм адӕймӕгты ныхмӕ автор ӕвӕры намыс ӕмӕ лӕгдзинады сӕрыл тохгӕнӕг адӕймӕгты. Мӕ херыны фысджытӕ дӕр, мӕ херыны сфӕлдыстадон кусджытӕ дӕр хъуамӕ хаусы таурӕгътӕ, Секъайы таурӕгътӕ дӕр мӕ Димитры таурӕгътӕ дӕр иууыл архайджын дӕр уыдон сты мӕ тынг хъӕзныг сты. Мӕ сӕ хъуамӕ кӕсиккой мӕ уыдонӕй сӕ ирон хъӕзныг ӕвзагӕй пайда кӕниккой. Ай мӕ цы мӕ фӕндиаг у. Биазырты Димитры таурӕгъты сюжеттӕ сты тынг цымыдисон. Композицион ӕгъдауӕй та дӕсны арӕзт. Уацмысты ӕвзаг у рӕсугъд, зӕрдӕмӕхъаргӕ. Автор зоны, кӕм цахӕм дзырдӕй спайда кӕнын хъӕуы, уый. Алы дзырдӕн дӕр ссары йӕ бынат. Димитры чингуытӕ, йӕ уацмысты взаг афтӕ хъӕзныг у, афтӕ ӕнцонӕмбарӕн у, афтӕ хуымӕтӕг у, ӕмӕ йыл хъуамӕ сӕ уыцы чингуытӕ нӕуӕгӕй рауарзиккой, нӕхи сад ууыл уый саразид. Ӕмӕ сӕ кӕсиккой адӕм, адӕм сӕ тынг зӕрдиагӕй кастысты сӕгӕй, тынг зӕрдиагӕй. Ӕмӕ сӕ ноджы сӕ хъӕзныг ӕвзагӕй пайда скӕниккой канд фысджытӕ, канд фысджытӕ нӕ, фӕлӕ скъола ахуыргӕнджытӕ дӕр сывӕллӕттӕн бацамониккой ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинӕдтӕ. Кӕсытӕй пайда кӕнын нал зонӕм. Мӕнӕ ерын куыд фӕзурынч, куы йӕ кӕсай, уӕд лӕджы зӕрдӕмӕ тынг ныххизы йӕ уацмысты ӕвзаг. Мӕ сӕ хъуыды дӕр, мӕ се взаг дӕр. Сӕ хуымӕтӕгдзинад, се нцонбардзинад. Димитр йӕхӕдӕг дӕр ӕрдзы хъӕбысы кӕй схъомыл, ӕвӕццӕгӕн ын уымӕн ӕнцон у ӕрдзы фӕзындтӕ, ӕрдзы нывтӕй йӕ таурӕгъты хъайтартӕ цин ӕмӕ хъыгтӕ равдисын. Цӕвиттон таурӕгъ кады нуазӕны дыууӕ цуаноны, дыууӕ фаззон ӕфсымӕры Бысал ӕмӕ Бӕрсӕбег иу хатт ӕнӕдон тӕссаг хохмӕ цуаны ацыдысты. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та дзы сӕ фыд йӕ мӕлӕт кӕй ссардта, уый тыххӕй йӕм уынӕг ацыдысты. Уым та хох уыд тӕссаг бынат, ӕнӕдон. Никуы йӕм цыдысты цуанонтӕ дӕр. Дыууӕ ӕфсымӕры суыдтой иу саг. Саг рӕсугъддзинад мӕнӕ куыд аивӕй ӕвдисы фыссӕг. Сагӕн йӕ дӕллагхъуыр хуры тынтӕм сызгъӕрин ау тӕмӕнтӕ калдта. Йӕ фӕрстӕ афтӕ лӕгъз уыдысты, ӕмӕ-иу иуырдӕм куы фӕзылд, уӕд-иу ӕлвӕст фӕринк кардау ферттывтой. Кӕсынц дыууӕ фсымӕры сагмӕ уӕлӕмӕ. Кӕсы сӕм хохӕй фидауджын саг уӕлейӕ дӕлӕмӕ. Ӕфсымӕртӕм афтӕ зыны, цыма сӕ сыкъатӕ арвы хытъыны сфардӕг сты. Ӕдыхст ӕдасӕй кӕсы хохы фидауц сӕрджын саг дыууӕ фсымӕрырдӕм. Ӕвӕццӕгӕн, топпы гӕрах тӕвд нӕмыджы зӕрдӕхалӕн ӕхситт никуыма фехъуыста. Ӕрӕджиау йӕхи батылдта, айнӕджы тигъӕй йӕхи айста ӕмӕ хохы дыдагъы фӕаууон. Ахӕм зӕрдӕмӕхъаргӕ нывафыст алы фыссӕджы къухты нӕ бафтдзӕн. Уый дзурӕг у Димитры стыр курдиатыл. Кӕнӕ ӕфсымӕртӕ дойне куыд мӕлынц, афтӕмӕй сыл куыд баизӕр, уый автор мӕнӕ куыд ӕвдисы. Сау базыры хсӕв дыууӕ ӕфсымӕры йӕ тар хъӕбысы банорста. Фаззӕттӕ афынӕй сты. Фӕлӕ ӕрдзон тыхмитӕ карз тохы бацыдысты. Дойны сӕ фынӕй дӕр хурх кодта. Фыны бысал цӕуы донагурӕг. Ссары дон, нуазы дзы, фӕлӕ не фсӕды, ӕмӕ та цӕуы, цӕуы дарддӕр бысал. Йӕ цуры ӕхсӕргъуыз ӕхсӕрдзӕн айнӕджы сӕрӕй расхъиуы ӕмӕ къӕйдуртыл авгау лыстӕг згъӕлӕн авӕййы. Райсомӕй ноджы тынгдӕр стыхстысты дойныйӕ дыууӕ ӕфсымӕры. Бӕллынц, арвыл мигътӕ куы фӕзынид ӕмӕ куы скъӕвда уаид. Фӕлӕ хур арвы астӕумӕ сфардӕг ӕмӕ йӕ тӕвд тынтӕ айнӕг къӕдзӕхыл луӕрста. Хохы фӕрстӕ афтӕ стӕвд сты ӕмӕ зынг ӕфсӕйнагау ӕндӕвтой. Куыд ма загътам, ахӕм ӕвзагӕй дӕсны фыссӕджы бон у ӕрмӕстдӕр фыссын. Димитрӕн ахӕм хъӕзныг ӕвзаг и, ахӕм ӕнцонӕмбарӕн, ахӕм хуымӕтӕг, ӕмӕ йӕ гыццыл сывӕллон дӕр бамбарджын куы фехъусауат, куы бакӕса, куы фехъусауат. Йемӕ мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр ахӕм хӕсджынгуытыл ахуыр кӕной нӕ скъолаты сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ ноджы сфӕлдыстадыл чи кусы, уыдон дӕр. Уый фӕстӕ йын журнал «Фидиуӕг-ы фӕрстыл мыхуырӕй рацыдысты таурӕгътӕ гӕнах, алӕмӕт, фаззӕттӕ ӕмӕ дӕртӕ дӕр. Таурӕгъты журналкӕсджытӕ стыр цымыдисимӕ кӕй кастысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ 1966 азы Хуссар Ирыстоны рауагъдад рауагъта хицӕн ӕмбырдгондӕй. Ирон таурӕгътӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Димитры чингуытӕй куыддӕриддӕр фӕзындысты, рацыдысты, фӕзындысты магазинты, афтӕ сӕ виппайды аскъӕфтой. Мӕн мӕхимӕ бахъуыдис йӕ чингуытӕй таурӕгътӕ нӕ, мӕхион мын ахаста мӕ балӕвар кодтон мӕ хионӕн, мӕ хӕстӕгӕн. Ӕмӕ мӕ бахъуыди ногӕй, мӕ нал ссардтон, зыны ссарджан. Йе ннӕ чингуытӕ дӕр афтӕ, абон дӕр йӕ чингуытӕ вӕччӕн сӕрагъурсӕй дӕр библиотекӕты ма чи зон мӕ искуы нӕ ссарӕн. Хорз уаид мӕ адон куы рауарзиккой ногӕй, ӕмӕ сӕ адӕм хӕлӕфӕй аскъӕфиккой. Биазырты Димитры таурӕгътӕ чиныгкӕсӕджы зӕрдӕ лхӕнынц канд сӕ цымыдисон сюжетӕй, сӕ композицион арӕзт ӕмӕ таурӕгъгӕнӕджы аив ӕвзагӕй фыст кӕй сты, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма уацмыстӕн истори, этнографи базоныны нысаниуӕг кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дӕр.